Hemos trabajado desde lo social juntas y eso es lo que nos lleva a estar junto con Eddy, porque lo hemos visto crecer en el Prado Español, lo hemos visto crecer en su actividad como estudiante primero, como profesional comprometido. No me olvido de lo que lo vi hacer en plena pandemia con el Banco de Sangre, fue re importante. Y sabemos que muchos gurises del barrio Prado Español y de toda la ciudad quieren ser un Eric Alarcón, como hemos sido otros antes que él, estudiantes provenientes de familias de bajos ingresos, que hemos llegado gracias al esfuerzo enorme y a la ayuda de muchas personas que nos han guiado por el camino. Esa ha sido la tarea de Olga, apoyar a la gurizada de los barrios más vulnerables. Ha sido una militante a la cual hemos admirado desde nuestro lugar profesional, pero también desde nuestros lugares de madres, de políticos, porque siempre ha estado al lado de él, buscando algo, conseguime esto, conseguime lo otro, sin nombre, sin color político, siempre ayudante. Nosotros también desde nuestro lugar le hemos pedido a ella esta situación, qué podés hacer. Y vuelvo a reiterar, para mí es un honor tenerlas, como tener a Mabel, como mañana tendremos a Mónica Clavijo, que viene de Cabildo también, acompañando a Eric, que hoy es quien, digamos, personaliza todo eso que a nosotros nos motiva a trabajar por una sociedad que nos compromete. Un placer estar con este equipo. Yo también estoy muy, muy emocionada. Sé que es una gran amiga, una gran militante. Me emociona porque nos conocemos muchos años, como conocemos a Nelly. Siempre revoleando su poncho blanco. Ahora estamos unidas para la coalición. Y esa es la idea, apoyar a Eri, a Pablo Lán, que nos ha dado un lugar, nos ha dado un respaldo y la confianza. Y bueno, a partir de ahora trabajar todos juntos. Olga, vuelvo a reiterar, una amiga de toda la vida, de muchos años de militar en el Partido Nacional. Y bueno, como decimos con ella, estamos en la vereda enfrente, pero unidos todos en el mismo barco. Así que, Olga, te quiero mucho. Gracias por estar.